Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче халӗ хӗрӳ тапхӑр. Тӳре-шарапа пӗрле кунта паян криминалистсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем партисемшӗн алӑ пуснӑ хутсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пилӗк политика партийӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кандидатсене тӑратас тесен 4600 ҫынна алӑ пустармалла. Ҫакӑн ҫуррине патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ та тума юрать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ, пенсионерсен, коммунистсен тата либераллӑ демократсен политика партийӗсен алӑ пустарнине тӑратмалла мар. Мӗншӗн тесен вӗсен пайташӗсем унччен те республика е ҫӗршыв парламентӗнче пулнӑ. Эппин вӗсене тӳрех суйлава хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Алӑ пустаракан партисен списокӗсене вара хутсене тӗрӗслесен кӑна регистрацилеҫҫӗ. Пенсионерсен тата Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партисен списокӗсенчен Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ хӑш-пӗр кандидатсене кӑларттарнӑ. Сӑлтавӗ – вӗсем судпа айӑпланнӑ пирки пӗлтерменни. Ҫакӑн хыҫҫӑн ку партисен списокӗсене юлнӑ кандидатсене кӑна регистрациленӗ. Ҫавӑн пекех Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин списокӗнчи 69 ҫын та кандидат пулса тӑчӗ. 69-шӗ те документсене лайӑх панӑ, пӗр нарушени та Центральная избирательная комиссия тупман Единая Россия депутачӗсенчен. Пирӗн пӗр те судимисем ҫуккӑ, питӗ шанас килет, малалла та пирӗн депутатсем хӑйсене лайӑх тытса пырӗҫ. Ҫапла вара хальлӗхе Чӑваш Республикинчи тӗп суйлав комиссийӗнче пилӗк партин списокне регистрациленӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текен кандидатсене те кашни кунах йышӑнаҫҫӗ кунта. Тӗрӗслӗх Раҫҫейӗ партирен халӗ ҫӗршыв парламенчӗн депутачӗсем шутланакан Анатолий Аксаковпа Игорь Моляков та удостоверениллӗ пулчӗҫ. Вӗсем Канаш тата Шупашкар округӗсемпе тупӑшӑва кӗрӗҫ. Паянхи куна 11 кандидата регистрацилерӗмӗр. Тата темиҫе кандидат пирӗн юлать-ха. Вӗсене пӗр халь документсем малашне тӗрӗслетпӗр. Татах та тӗрӗслетпӗр. Чӑваш Республикин Канашӗн депутатсен суйлавӗнче вунӑ парти хутшӑнчӗ. Паянхи куна пилӗк партине пӗр регистрацилерӗмӗр. Единая Россия, Справедливая Россия, КПРФ, ЛДПР тата Раҫҫей пенсионерӗ партисене регистрацилерӗмӗр. Тепӗр пилӗк парти пире подписьсем килсе пачӗҫ. Халӗ пӗр ҫав ал пуснисене тӗрӗслетпӗр. Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текенсенчен кирлӗ хутсене йышӑнмалли юлашки кун Чӑваш Ен Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева та кирлӗ хутсене регистрацилеме заявлени ҫырчӗ. Ӑна Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнчи кандидата тӑратнӑ.